Хьалелла шуна. Видео бахьанца. Обидно хьоьга. Мама, Синдикат аьлла, вай экранаца лазам и чиста ош. Кидаю гранату! Кишка кехьа ву шун церан читак. Кишка чохь ву, вернее. А, ваз дер, вентиляция чохь ву. Со вожина шун. Защитите коды запуска любой. Раунд начался. Осторожно, граната! Далда вешен, я, ялта, ялта. Все враги убиты. Раунд выигран. Коды запуска. Раунд начался. Граната! Кишка чохь шиъ ву шуна хьалохуш. Курятник гӀо а вогӀуш. Мае, мае, мае. Курятник чохь цхьаъ ву шуна, хьалаьцна шуна, оккхуза. Кишка чохь, кишка чохь. Кишка чохь ву шуна. Кишка чохь ву шуна, кишка чохь. Кишка чохь, юха хьалаьцна шу, хьалаьцна, вахьа яхана. Кишка чохь вахьа яхана. Миссия выполнена. Команда противника разбита. Сохраните коды запуска. Раунд начался. Лиса, Лиса, вот сюда, в общем. Да, хьатаки, хьайза цара. Нечаев, алиш? Мичахь бу алиш, тайшин? Аллах чохь бу къуьйсуш. Ой, я, первый этажик. Шайра кушал. Ион, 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 да. Раунд выигран. Сохранение. Раунд начался. Исашли хьавогӀуш. Ма хьалха, Дауд, хьалха. Хьан де дакъа? Мне нужен врач. Сюда! Нужен врач! Вот чёрт, врач! Рейсер буй. Сишун Исаш буга ямекши. Мне нужен Цей, вай рейс тӀа ву шун. Вход делча. Вход йолчу, хӀан, дӀаведда. ДӀаведда, и дӀо Ӏуьрг долчу дӀаведда ве чу вай рескет яо. Канал чохь шиъ ву шун. Любой валите, язин, язин. Коча хьаэца ве чу лисаш тӀехь ву цхьаъ. Тебе повезло. Это просто царапина. Мича ву? И ву. Раунд за нами. Добудьте коды запуска и верните. Хьавали. Граната пошла. Меня подстрелили. Нужен врач. Опа, лиса шолчу, лепкъя вукхун кийна тӀе хьалаелла. Во. Дайте аптечку! Хьалаелла вукхун лепкъя вукхун, байтула, шу вайтан тӀе вукхун. Я вылечу тебя. Секунд, спасибо. Я уж думал, мне конец. Спасибо. Резко. Зоца хобба гӀирак рес йиццар. Хьале, вай, я шеде дакъа. Да, вот доккха рес хьажлас, цигахь снайпер. Байтула, ахь прикрыть вин снайпер яц. Хьадис хьаву тара. Да, са реса туьжа. Ата, цхьа урон чохь тӀе. Нет, мы тара. ТӀе, тӀе, мостя, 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 ата йо. Вот тӀе, о, шун, о. Да, ну. Второй этаж, всё. Десятка, вытяжка. Да, вытяжка, вытяжка, снайпер. Вытяжка, уж кинь, ну, пауза. Кинь, вытяжка. ТӀе, тӀе, ата, тӀе, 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 ла, о. Мам, бад, да, я, шо, чё? Йо, хуешан, капейник, давай. Мед вис, слушай, мед, мед, рес мед, да что ли? Жин комната чохь цхьаъ ву шун, Байтула. Да, я помогу. Стой на месте. Ещё бы чуть-чуть и спасибо тебе. Второй этаж, будет панда, я лучше аж. Шарик отсюда. ТӀе а веанера хӀара. Мы выиграли раунд. Все враги уничтожены. Ата вот, ну. Захватите коды запуска и доставьте их на нашу. Су. Куро, ой. Ха. Кишка вариаш. Я готов. Канал чу ма волуш снайпер ву шун. Нормально. Халиф, да? Ела, гранат, гранат, он ластеш, Халиф, Халиф, гранат ластеш. Жди, пока труп не исчезнет. Тащер ву шун, и труп ларвелор шун вентиляция. Ничего, ничего. Винаг, винаг вентиляция, а винаг це тащер вара. Чита кора. И къайл валлу, ху аддай оборона елаш, гранат. Чу ведда, чу ведда, да, вот, ну, и резко, чу. Во. Чао. Хабиб, резко мой. Вот резко, что он, да, да, нет, он. Да, рес я хочешь. Рес я, что ж он, лёка? Рес. Вай базе вушун, вай базе вушун, я вай лот кел чайшин это. Ранение несерьёзное. Я помогу тебе. Ты как раз вовремя. На, автомобиль, ты дом, конечно, где-то. Я вала гуш шу царна. Второй этаж тӀехь ву шун ши. Первый этаж тӀехь ведо шун, Анзор, Анзор. Первый этаж тӀехь рес ю, ма рес. Йо, йо, парох, йо. Кибичкаш тӀера, йо, кибичкаш тӀера, йо, первый этаж тӀехь. Хьале, второй, да, хьале, хьале, шун, хьале, йо. Противника уничтожен. Иштта дӀаделли вай. Тащир вен ма вен, лица дер мире шун сразу.